Mv baac mv deix ziex hnoi haiz laangh nyei oc, lungh ndorm zanc jiez sin daaih nor, maaih nziaaux yaac laangh nyei, hmuangx deix hitv nor, koi jienv gingx mv baac gengh wuov kuh yiem nyei. Ziouv nyei en nzie jienv mbuo, mbuo yiem zuqc jorm nyei dorngx mv baac mbuo hiuv nyei fai, mbuo naaiv haiz jorm gorx haiz diev mv duqv, mv baac dieh norm dorngx naaic mbuo dongh nziaaux daaih oc, wuom-laangc daaih, yiemx nyei yiemx. Mbuo naaiv buo hlaax, maybe buo hlaax lengh deix oc, jorm gorx mv fu haiz diev mv nangc duqv lorqc, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mv zuqc biaux oc. Naaiv janx nzengc gorngv mbuo California yiem wuov mingh jorm gorx douz ziex gorx mbuo naaic latv naaic ziex nzengc aqv. Mbuo maaih mangc jiu hnangv nor, mbuo naaic wuov yiem gorx yie mbuo maiv doix mingh lorz dongh nziaaux daaih yiem wuov mingh mingh naaic. Mv baac maaih mienh yiem nyei oc, maaih nor zoux. Mv baac mbuo yiem haaix yaac laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh beu jienv mbuo. Yie sienx gorngv mbuo sienx nyei mienh oc, ninh goux longx mbuo nyei hnangv nzung mbuox mbuo nor. Laengz zingh yaac hneiv zipv mbuo mienh muoz-doic oc. Ndo wuov, lauh deix mbuo mv buatc maaih deix oc, maaih deix se jiex norm qongx daaih benx daauh norm leiz-baaix. Laengz zingh yaac hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv oc. Ndo wuov, tov box diqv dien gorngv dieh norm leiz-baaix wuov, ninh mbuo yaac benx jienv maaih ndo wuov hmuangv doic wuic. Mv baac jangx ninh mbuo gorngv taux zuqc daux gaux weic zuqc douz, domh douz zieqc taux fatv deix aqv. Ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv dingc mbu'ziex mangc gaax ninh mbuo haih nziex haih tiuv mv bei, haih guon mv bei, mv haih maaih hmuangv doic wuic, weic zuqc douz taux fatv norm dorngx naaic. Se daux gaux lomh nzoih daux gaux weic mangc gaax Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor. Hnangv nor se mbuo dingc gorngv naaiv, bieqc naaiv sou naaiv dieh norm leiz-baaix mbuo maaih nyanc singx hnaangx nor, mv baac tiuv mingh 11 wuov oc. Tiuv mingh nor wuov 8 hlaax 11 wuov daaih benx singx hnaangx oc, bun mbuo duqv hiuv. Liuz hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun jiem nyaanh oc, tengx mbuo zunh Ziouv nyei doz bun mbuo. Liuz waac naaic yiem naaiv nor, mbuo hnamv daaih mbuo nyei ziangh maengc naaic, mbuo hnamv nzuonx nqaang nor mbuo maaih lamh guaix nyei fai? Mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Maaih deix nor, beiv yie nzuonx da'nqaang mingh, yie lunx nyei ziangh hoc yie oix zoux naaiv zoux wuov, jangx taux. Mv baac yie hnamv daaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mangc jienv mbuo nyei maengc nyei. Mv benx mv gunv haaix nyungc yaac baac, mbuo mangc hungh jienv ndaangc mingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx wuonv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv huin nqaang nzuonx hnamv taux loh ziangh maengc gorngv wuov zanc, ei, feix duqv yie zaangc mienv wuov oc, mv zuqc daaih leiz-baaix, mv zuqc fongc horc, mv zuqc zoux nyungc, mbuo jangx zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei fai? Ziouv zungv njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo guaix nguaaic gorngv, meih dorh yie mbuo daaih naaiv daic ngorc gorx daic, yie lomh duqv nyanc haaix nyungc, yie mbuo nzuonx wuov zoux nouh gauv. Yie sienx gorngv mbuo mv zeiz hnangv naaic nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Hnangv nor, laengz zingh yaac hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, ninh wuov ih hnoi tov mbuo nyei hnyouv buangv nzengc orn-lorqc mbuoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor se yie juix bun jiex win oc. Ok, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor bun ndau nyuoz bun mbuo souv duqv deix tov mbuo jiez sin oc. Souv duqv deix, mangc gaax mbuo souv jienv nor mangc mv buatc naaiv, mbuo mv zuqc souv weic duqv nyei. Mbuo souv jienv mangc, mangc mv buatc saah. Se gorngv nqa'haav nor, haaix nyungc nor mbuo daux gaux liuz bun mbuo zueiz jiex oc. Mbuo koi norm ziangh hoc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih hnoi-hnoi bun en bun qaqv bun yie mbuo hnamv mv zaaic nyei, meih Ziouv mbenc ziangx bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Mv gunv gorngv yie mbuo mingh ziex bung ziex louc jiu-baang hmuangv doic, mingh zoux gong faaux jiex mingh cuotv yaac duqv Ziouv nyei baengh orn, juqv hnoi sie hnoi yaac bun yie mbuo mbenc jienv yie mbuo hnyouv da'nqaang daaih butv zaangc meih Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov lungh zaangc Diex bun yie mbuo zoux nyei ih hnoi dorh jienv jiu-baang hmuangv doic daaih nitv meih Ziouv yaac butv zaangc meih Ziouv, baaux nzung yaac muangx meih Ziouv nyei zien leiz. Daanv zorc yie mbuo ziangh maengc yiem meih Ziouv nza'hmien bun yie mbuo hnoi jiex hnoi yiem meih Ziouv nza'hmien haih duqv longx yiem meih Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh ih hnoi yie mbuo zorqv nyungc-nyungc jienv Ziouv nza'hmien tov lungh zaangc Diex bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei yiem meih Ziouv nza'hmien longc nzengc yie mbuo eix, longc nzengc yie mbuo m'nqorngv-famv, longc nzengc yie mbuo noic, muangx meih Ziouv nyei waac yaac butv zaangc meih Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh koi norm ziangh hoc nor laengz zingh daux gaux dengv Ziouv mbuo. Aamen. Nor nor mangc mv buatc ninh mbuo zueiz jienv oc. Dieh nor after next week nor ninh hlaax yie mbuo bouh hlaax nor mbuo mangc mv buatc lorqc. Ok. Tin-Hungh Diex, Ziouv Yesu caux Singx Lingh se dongh Tin-Hungh benx loz haic nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hnoi-hnoi nor baaux Singx Nzung ceng Tin. Duqv sienx liuz Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh longx, ninh yaac goiv yienc mbuo ziangh maengc yiem longx nyei bieqc siang daaih. Se gorngv mbuo haaix dauh zipv Ziouv, naaiv dauh Ziouv, mbuo za'gengh duqv longx yiem ninh nza'hmien, yaac mbuo nyei ziangh maengc oix goiv yienc nzengc. Mbuo oix zungv oix fungx nzengc mbuo ziangh maengc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Duqv sienx liuz Ziouv Yesu. Dongh mbuo sienx liuz Yesu, ziangh maengc yaac duqv goiv yienc yiem naaiv jiex, tov Ziouv bieqc daaih duqv jiex. Mbuo nyei maengc oix fungx nzengc bun Ziouv Yesu dorh jauv, buangh zuqc kouv fai buangh zuqc zien orn lorqc. Maiv gunv ziangh fai zuqc daic, yie liuz laengz ganh meih hnangv, meih oix zungv zengc hnyouv yaac zoux horpc Ziouv, Ziouv nyei eix, bun lungh ndiev mienh haiz taaih meih Njoux Ziouv nyei kuv hmei. Zaangc Diex aac, meih nduqc dauh dongh bun njien-youh orn-lorqc haaix dauh zingh, ziangh maengc gengh maaih jaax-zinh. Yie tov fungx nzengc yie hnyouv, sueih Ziouv nyei eix longc yie fu-sux caux meih nyei gong hingh yietc liuz. Maiv gunv ziangh fai zuqc daic, yie liuz laengz ganh meih hnangv, gengh oix zungv nzengc hnyouv yaac zoux horpc Ziouv, Ziouv nyei eix, bun lungh ndiev mienh haiz taaih. Mbuo ganh maiv gunv ziangh fai zuqc daic, maiv gunv ziangh fai zuqc daic, yie liuz laengz ganh meih hnangv, gengh oix zungv nzengc hnyouv yaac zoux horpc Ziouv, Ziouv nyei eix, bun lungh ndiev mienh haiz taaih meih Njoux Ziouv nyei kuv hmei. Bun lungh ndiev mienh haiz taaih meih Njoux Ziouv nyei kuv hmei. Bun mbuo sienx liuz Ziouv, bun mbuo yietc zungv zungv benx Ziouv Yesu nyei ziouc zanc jaax nyei baeng oc. Mv dungx gamh nziex, bun mbuo maaih qangx fai maiv maaih qangx, bun mbuo oix zuqc zoux Ziouv nyei zingh ginx oc, yiem ninh nza'hmien, weic zuqc mbuo benx ninh nyei yietc guanh nyei ziouc zanc jaax nyei baeng oc. Oix zoux ziepc zanc jaax nyei baeng, yie oix zoux ziepc zanc jaax nyei baeng, yie oix zoux ziepc zanc jaax nyei baeng, daan jienv Ziouv Yesu mingh. Maiv dungx gamh nziex bun zoux zingh ginx, maiv dungx gamh nziex bun zoux zingh ginx, maiv dungx gamh nziex bun zoux zingh ginx, maiv ngaengc gorngv Ziouv nyei mbuox. Oix zuqc diev kouv naanc, yaac haih gan Yesu mingh. Oix zuqc diev kouv naanc, mbuo za'gengh buangh zuqc kouv naanc, mv baac mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih baengh orn nyei gamh Ziouv Yesu. Hnangv nor jiex mingh daauh dangh nyei hnamv ni, mbuo zaah mangc gaax mbuo ziangh maengc, mbuo dongh mbuo kuv jangx zipv sienx Ziouv Yesu daaih, mbuo nyei hnamv za'gengh nzaaih yaac maaih mueiz yiem Ziouv oc. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc mbuo yaac oix mingh taux wuov, mv baac zoux mingh zoux daaih yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc za'gengh maaih njang-laangc, maaih ziex nyungc za'gengh baeng mbuo nyei mengh dauh mengh hoc, mingh gan ninh oc, oix leih ninh. Ziouv Yesu cingx daaih naaic gaax mbuo, mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv ni jiex haaix nyungc oc. Za'gengh maaih eix leiz longx bun mbuo ziangh maengc oc. Maiv dungx dingh oc, mangc naaiv mangc wuov. Oix zuqc mangc dingh mbuo nyei Ziouv Yesu. Oix zuqc mangc dingh Ziouv Yesu. Bungx jauv ndaangc mingh. Mbuo cingx haih bungx mingh wuov ndaangc. La'kuqv nzengc dongh jiex daaih nyei sic. La'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic. Longc qaqv nyei bungx jauv ndaangc mingh. Longc qaqv hungh jienv mbuo baeng zaqc nyei oix tiux taux duqv zingh nyeic, dongh Ziouv dingc daaih bun mbuo. Baeng zaqc tiux taux duqv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv dorngc jauv ga'naaiv, yaac guangc a'loh nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic-diev jienv Tin-Hungh, kungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, kungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv dingc daaih nyei dorngx mbuo corc mingh maiv gaengh taux dorngx oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih bangc Ziouv nyei qaqv yaac kaux ninh, mbuo lomh nzoih juangc jienv yaac bungx jienv mingh taux dorngx.